Uzakuthiwa thaca epalamente ngalenjikalanga umthetho sihlomelo weshumi elinesibhozo kumgaqo-siseko kwaye kufuneka ufumene isininzi esigqibeleleyo i-2/3 ngolwasemzini ukuze ukwazi ukuphunyezwa. Iinjongo zalomthetho sihlomelo kukohluthwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Okwangoku iqela elilawulayo iANC liyasilela kwesi sininzi esigqibeleleyo belingancedwa yi-EFF kodwa nayo ibhenqa itshoba inezinyanzeliso zayo. Kuva banzi ngemasekulindele epalamente ngalemva kwemini masiphosa intambo kwintatheli yethu yasepalamente ubulelani Philip ibhule umbethe ngeenkcukacha nazo ke intambo ubulelani siziphosa ku Manibulise kwelisa nakubabukeli ekhaya njengoba sowutshilo yimini yabaluleka kakhulu lena namhlanje ngokubana ke ezimbalini zomzantsi Afrika ukusukela ngela xesha ngokuphehlelela umgaqo-siseko iza kube iyimini yokuqala apho kunokuba mhlawumbi kwakhona ithuba lokuba mhlawumbi atshintshe umgaqo-siseko. Isolotya 25 lelona lizabe liphala phambili apha kule ndlu yowisa-mthetho namhlanje ngokubana kuzawuziswa lo mthetho ufuna ukutshintsha elo solotya ukuze kwazi ukuba kuthathwe imihlaba ngaphandle kwembuyekezo. Njengobana ke busewukhahlele utshilo ngaphambili into yokubana ke umbutho ophetheyo namhlanje ke uza kudibana nembila zithutha ngokubana ke uza kunida amanye amaqela aphikisayo ukuze akwazi ukuba aphumezise lo mthetho. Kodwa ke okwangoku amaqela aphikisayo athe akavumelani nendlela lo mthetho oza kuphunyeziswa ngayo kwakhona ke enika izizathu ezahlukeneyo. Umbutho we-DA wona ekhatshwa yi-FF+ kwaye ne-ACDP bona ke bathi banenkxalabo yokubana ke ukuba lo mthetho uyaphunyeziswa loo nto inokuthibaza abatyali-mali ukuze batyale imali apha eMzantsi Afrika ngokubana ke bazokuba nayo ingqinisekiso ukuba imihlaba yayo ayizokuthathwa ngurhulumente kusini na. Kwelinye icala umbutho we-EFF wona noxa nje evumelana nombutho ophetheyo ukuba lo mthetho mawuphunyeziswe kodwa wona ume kwelithi lo mthetho xa ephunyeziswa kuyakufuneka ke mhlawumbi wonke umhlaba uthathwayo ube phantsi kukarhulumente kodwa iANC yona ayivumelani noko. Kodwa ke eyona nto ezawufuneka iqwalaselwe into yokubana ke ukuze lo mthetho uphunyeziswe umbutho ophetheyo uyakunyanzeleka ke afumane inkxaso ngamanye amaqela ukuze ufumane i-2/3 majority nto leyo ethetha ke kumalungu amathathu kuyakufuneka ke amabini abe evotela lo mthetho. Uyawukhumbula ke le ngxelo ke yale komiti ebijongene ke neziphakamiso zemibutho ngemibutho iyawuphehlelela ke lo mthetho ngoSeptemba walonyaka ilondo ke lo mthetho eziswa kule ndlu yowiso-mthetho ba ahlukuxwe. Ukuqala ke kwale nkqubo yalapha epalamente ngentsimbi yesibini kuzawuqala kuqalaswele lo ngxelo yalo komiti ukuze ke ngokudlulele ke kuvotelwe lo mthetho uyilwayo. Lisa Sibambe ngazo zozibini leyo ke intatheli yethu yasepalamente ubulelani Philip esasaza ngqo ekumagumbi ethu sasazo epalamente eKapa.